Jangan lupa like, comment, and subscribe. Ucup nunggu ya. Buruan dah pindah. Satu, dua, tiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasinya orang kaya. Mengape? Disuruh nyumbang pelit. Oh iya. Ayo. Hehehe. Ngakunya orang kaya. Mengape? Punya mobil boleh kredit. Emang iya. Ayo. Hehehe. Ngakunya orang kaya. Mengape? Anaknya sekolah pakai KJP. Emang iya. Ayo. Hehehe. Ngakunya orang kaya. Mengape? Rumah sakit pakai BPJS. Emang iya. Ayo. Hehehe. Ngakunya orang kaya. Mengape? Tamunya tukang nagih utang semua. Emang iya. Ayo. Hehehe. Saya pesini sama orang kaya, sama yang nggak kaya. Hidup entuh, jangan pelit, harus dermawan. Kata engkong saya, orang yang alim dan dermawan, insya Allah masuk surga duluan. Wah, saya mau dong duluan.